Hor andro gundra o nukhungni hamjwk sajwk kwmamani patimung nukjakha. Patikha February talni thangnai 3 salmari 2020 o. Kwmanai bwrwini mung Nitu Noatia, umor 23 swk kawano, bupha Nilkrishna Noatia, kami Monduk, PS Melagor, Sunamura bwkhakste. Bisik 3 hamjaklaimani yagulo thangnai 2019 bisi December talni 10 salmario Nitu Noatia bai Raju nukhung khaka hoda raida rwgwi. Kaijakmani talsani ulono bwkra nogo chamari kakha Raju Debbarma. Phiya bisisa nukhung khamani ulo thangnai 3 salmarini hor dam 2o phataro thangnani mungwi ongkhorwi thangmani tei kiphilwi phaliya Nitu Noatia. Nogo habaya wngwi nukhungni bororok rutuk laikha, mobile bo switch off. Jati gosti jotoni thani paisugwi rutugwibo maliyani bagwi Sipahijola hangkorni Melagor thanao missing diary khlaikha Raju Debbarma tei nukhungni bororok 4 salmario. Hati barsa kawi thangwibo maliyani bagwi paithago police no simi khakawi tongyawi patimano twi Raju Debbarma kokthumni bwskango khuk khengna nangkha. Ni kwpalni birman no twinai kokduk twi jotono pirnani muchungwi. Ang 3 bosor dhori ani bwrwi bai hamjakmani pore ang 2019 o kaijakha. Kaijakmani 10 tarik, December ni 10 tarik kaijago. Kaijakmani pore ang 1 mas ni pore ani sosor bari thangwi tongwikha. Thangwi tongmani pore thanai Mongolbar 3 tarik 2020 o dino ani logini borok kwrwngsano ang bai tongwi naino aichugo swtwinani thangphuru tei nogo habliya. Habya hwnkhe no chwng khuja khuji rutukha. Rutukmani pore maya. Maya hwnkhe chwng agi chini khoroksa jati mama chini phaijak tongo waisa. Hwnkhe phaimani pore bono bebak phone khaibaikha, bono khlaijak, bono phone khaikha, phone khaimani bini bo switch off. Switch off pore chwng bini nogo phone khaikha. Phone nogo phone khaimani bini bo sabong bo nok kwrwi bobo. Hwnkhe chwng tei bo sondeho khlaikha je bo bo kwrwi hwnkhe bo bai da wngkha hinwi nai chwng nogo kaham khe salaimani pore kwrwi hwnkhe chwng bo bai no hinwi kha kainai bini nokni borok bai chini nokni borok milogwi thanao thangwi missing diary khlai rwkha. Khlaimani pore prosason yak yaphar kha ba manano hinwi chwng tongkha. Tamo tini sapta kaisa choli tongo, takhuni khoj khobor maya. Bo ani logini mung wngkha Nitu Noatia. Ani sosurni bumung wngkha Nilkrishna Noatia, para Monbuk, Mongolpodo para, PS Melagor, Sunamura subdivision ni. O je chwla hinwi mama, obo bini kami wngkha Dosro Deb Bari, Sunamura subdivision ni Jesto Debbarmani bwsa chwla, bo khoroksa service khai tongo. Bobo nukhung khajak, ang bo nukhung khajak. Aboni bagwi ang tini live TV phainai ma saka je ani je jwngjalni birmanni kokno jotoni thani kwrwini ani logini borok ang kiphilwi da manno. Ai hinwi kiphilwi mankhe jotono ang paphilwi hambai rwnai. Nukhungni bororokni poito belmung wngkha Nitu Noatia kubun chwla bai se kharwi thangkhana. Haini bagwino joto thansa khe missing diary khaikha hwnwi sakha Raju Debbarma. Aswk simiya sakni bihikno kiphilwi manani bagwi jotoni thani koikha kokthumni bisingtwi.